Świetna książka. Thomas William Simpson, jej autor. Tytuł Wieczni Wędrowcy. Książka niezwykła, bo tak sięga do głębi duszy. Opowiada o wędrowcach, o ludziach, którzy urodzili się jako wędrowcy, przeżyli całe życie jako wędrowcy. Wędrowali, nawet kiedy zabroniono wędrówek. Pamiętam z dzieciństwa te wozy taborów cygańskich przejeżdżające przez miasteczka. Stawały gdzieś tam za miastem na popas na kilka dni i potem jechali dalej. Oni jechali, bez przerwy jechali przez lata, przez setki lat. Ci dwaj bohaterowie tej książki, oni z ich rodzicami zatrzymali się jakby w tej wędrówce gdzieś tam w Nowym Jorku czy pod Nowym Jorkiem zamieszkali, ale natura ciągnie. Jeszcze jako mali chłopcy uciekali z domu, siadali w pociąg, gdzieś jechali, chcieli koniecznie świat zwiedzać, ale jak siadali? Bez biletu, bez pieniędzy. Kończyło się to na powrocie do domu w obstawie. Podrastali, stawali się młodzieńcami, ciekawymi świata. Daniel i Matthew. Łączyła ich wielka przyjaźń. Obaj byli cyganami, ich rodziny cygańskie osiadły, ale spokoju tam w nich nie było. A oni rośli w tym duchu wędrówki. Pojechali kiedyś z wujkiem jednego z nich do Europy. Zawiózł ich do Dachau. I tam strażnicy tego obozu, obecni strażnicy, którzy pilnowali porządku, może przewodnicy, przyglądali się im, kiedy przy pobliżu komory ich wujek zaczął się rozbierać. Podeszli bliżej, bali się jakiegoś incydentu. Tymczasem wujek zaczął do nich krzyczeć, wołać. Tutaj kazaliście mi się rozebrać i nago wyjść do komory. Mogłem być nagi i martwy, albo ubrany i żywy. Wybrałem to drugie. Jakimś cudem któryś z was pozwolił mi przeżyć. Chłopcy dowiedzieli się o kaźni, w jakiej był ich wuj i wielu cyganów, którzy w Dachau zginęli. I postanowili znaleźć oprawcę, przynajmniej jednego z nich, i wykonać na nim cygański wyrok. To jeden z wątków tej książki. Ta przyjaźń była niezwykła, bo łączyła ich w tym temperamencie, ale w pewnym momencie pojawił się problem. Zakochali się w tej samej dziewczynie, w Rachel, malarce, cygance. No i co było dalej? Wieczni wędrowcy, cyganie. Mi so mo lege se fojo, mi so mo vize fojo volo je ge se.